sira. Sang Hyang Wisnu wiatmanadi dewek mara ananda. Ya, yen kebangkit cinaritanan sira Hyang Brahma. Wiparaya bumi jelah, mahnane ikanang topeng bantur. jagat. Ri, sapatemunan ira, Hyang Durga mangkana juga. Hyang Ludra ngawi ikanang bencana, mari wénten ikanang jagat. Iya, iya, mangkira. Pangawé langa, sumedun mari wénten ikanang bumi antara. Nah, makané mawali ka jati mula, sukerta, ya, teguhanan ikanang jagat. Ana samangkana majarpa sira Hyang Brahma kalawan ikanang Wisnu. Singgih, ana dengire, ana dengire. Waduh. Nyén raga jani? Oh, Rama jani. Sira yaya mangarang rakyatné patih. Lho. Itu jagat raja. Eh, mana? Nah, iluh malu aja dadua sing kéto. Adané buka jani, pacunduk sareng tiang. Maluh pang dados tawang, tiang sing jani lén pinaka ida, pinaka tabén wijang di Kedinaja. Man kénkén apa kalih mai kayangan dadi? Jadi lu beli mai. Kita ke atas dulu. Sira niki. Udah, wah, Mas. Ini kayak uluh nah, ya. Nah, lanjut, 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 lanjut. Aku anu sing kali mari kanang kaya. Yé. Yang pandang pengayah niki. Kayu api sida wantah di Widyadari niki. Jeroné sareng kalih niki. Pengayah. Oh. Oh, pengayah di pura. Ah, sing tapi luwih dekat punika. Ah. Nggih. Mangkin sapuniki, Du. Sandang becik. I Ratu Karya. Saja. Niki Ratu. Cek, cek, cek. Nah, dari orang muni apa jawabnya mai gitu? Alih kurenan. Nah, cek juang ya, dia. Yé, adi mudah-mudahan gitu, adi. Mau dia kan mau keluar, mau keluar, makan sedang aradan. Masih cerita untuk mundur, kan? Oh. Nah, main, oke. Yuk, gas. Eh, aduh. Teh padi contoh teh paksinya. Oh, nyala kayak beli. Ada. Yo. Ini tuh, ini doang sih, ini mau kosot ngajak patih, yo. Patih sing mana salon, kan? Dong, milu-milu. Apa? Sing mana? Sing ngalan gigi ini nyakop. Sing baru. Ah. Aduh, kan boleh, dia kan boleh. Ya. Terus sing ada cara semak tuh. Boleh, ya, boleh. Oke, sapunapi kayuné jadi ngasah ketiang dados napi? Gelas sing ngidang, ulang rasa terus gelas. Nah, gitu dulu. Di belakang jani dah, aduh, dia kecunduk tiang jani tuh. Jangan kali rasa kasmaran tuh, yang. Pas demenné beli, gitu aja, ya. Pas demenné beli kenangan tiang dan ngidang, beli bunga lang kayun, beli ke tiang, gitu. Nggih. Mangkin badhe ngangkang. Tapi, tapi. Ya, saya waktu kayun beli daging kurang tiang. Bunga lang Prabu lang dia tunas tidak bilang penyejangan batis. Iya. Kengken. Wanen, Dut. Ngidang emang bunga lang Prabu Erlangga jani. Mapanan dengan beli orang makejang ngidang, Mas. Pocol orang sing ngidang bunga lang kena. Oh. Jani bunga lang Prabu Erlangga, eh, anggon muka. Dok lagi nyekek Prabu Erlangga. Isi mengkop, Bang, Dut. Yén kadi puniki, sinah puniki mesah, niki antek-antek, ibarat orang girang, begitu. Kengken, maro kedat, pasti. Yén sing mula sakane winaya wekane. Ngakon pada budak sekedat, sing itu kapan wani dan tinggal di makan buduh kene. Ya kan? Eh, anu, eh. Maro tawang. Ya. Ya, maaf benar. Cara tekepen gulung langsung kan, Mas. Wani-wani zaman jani kondén sandal 20 menit, kondén kenal berage ngerayu sing itu. Sing mula nyi ngamol kesaktian kewisésan. Sing ulang rumatan. Dong, iya ngelarakan aji. Cang mula saja sakti. Oh. Makanya jangan lah kesaktian sing ada cange. Aku ibu. Mula matan cek lu kedekap, menjadi kekengken. Sal berpon aja kekengken sekulap matane. Maka sapuniki, aduh. Napi malih ngriki ring tengah dalas. Cek bae dipun. Cek matiang. Eh, anu begitu. Eh, anu beli. Ya, cek dong, aku mau satu lawan sini, ya. Saja, mula sakti saja, ya, sesuk. Kewala jani nak. Ya, di kampung Pramela ini. Lah, centokan kesaktian ini, ini, ya. Tadi apa? Ada cai liunan munyi. Né jak lu tonton, tonton kawisésan. Nah, tingalin, tingalin jani kawisésan Luh Rara ada lebihan munyi cai jak lu. Nah. Ya, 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 tonton, tonton jani. Apa pun ada di sini. Ya, Udah ada bupati di Kediri. Sesamputan itu. Belum masuk anda, tapi ini urusan-urusan. Hitung, hitung. Wéh, boleh, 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 boleh. Foto kan bisa ini, wéh. Ayo kerja kali mana? Ayo sesuakan bungut ini mana? Bala sakti. Eh, Bali, yo. Ayo, itu bar itu kayu mangga. Dan yang gede malu nah. Mungkin foto nak apa pernah dia sih, Ai, titiang ring ungkur niki ngiringang. Melah, melah, ngalih tongos. Ai, inggih, titiang sayaga, Ratu. Tuh, tuh, Rabu. Tuh, Pak. Iya, Ratu. Oh. Bagian titiang naurin sisia prasama dulu. Naurin, naurin sisia, sisia duéné, Lu. Nah, Lu, Lu ajak makejang adin-adin mboké. Pesuang-pesuang ibangi tangkil ring Ida Hyang Betari, Lu. Adéng-adéng tuun pinabiannya. Adéng-adéng, adéng-adéng. Nah, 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 nah. Sami sisia sampun rauh, to. Sajan, Lu. Aja, Nanang. Pamulih uruk sembah kaya-kaya. Moglong-moglong sisiané do, do. Ada liak sangkur to, jak tadi. Liak sangkur. Ngotokin sisianku, do samo kaya ingan itu. Nah, cening, cening sisian mémé jak makejang. Bék-bék akena ling tangan to makarua. Béng-béngan, béng-béngan nyén kuping iyaunya. Renga akena sojar sira Hyang Betari. Dingahang jani apa baos ibu, eh? Apan ana dahat Raja Karya lawan sira sisianku prasama. Apan ada, apa adané tugas mautama jani ané kal kapicau? Oh, gawé rog ikanang Kadiri Raja, ngwales sukmekel sira Hyang Ibu. Kemu, kemu jinya onyang ngaé wug ditu di jagat Kediri Raja. Oh, gawé paguyanganing lembu, paguyanganing ora. Jeg pang mabrarakan bangké ditu di gumi Kediri, ya. Getih mauro. Kadiang punapa? Sida tan sida warahakana kaya-kaya. Men kéngkén, masaut, masaut naké lo. Sami sisian duéné satinut sairing, Ratu. Yén samangkana, kawingkin réhakena kawisésan kaya. Nah, yén begitu bangun, bangun i jauhnya lo, réhang, réhang i banyu jauhnya. Dédéngang suba jani kebisan nyai né jak makejang. Bangun. Ibarang lawan sira Hyang Ibu, madéwa saya, mapala saya, Napa kéto suba lo? Ngeluntuk nyanan di pusing nih. Ayo, ayo, ayo. Panake, panake. Ada jak cilik besik lemok nih. Baru cang urung nih. Lah, kamu jalan tuh, pakai motor. Gamah, gamah, mbok. Sampun, sampun. Ratu Lalih, wus ikuti ngrangsuk sané kabaos Raja Pusaka. Kegelungan Palungguh Gusti Candri Lebak. Bener. Nggih. Wah, sesumbang. Wah, apa sutrané, Pak? Nah, sumbang pucuk, Pak. Wah, wah, wibawa, wah, wibawa. Yén ring tengahing tanah, sabda tanah. Wah, lokadi Sang Hyang Ananta Boga. Ananta Boga tu. Bagus, aé. Aé. Aé, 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 aé. Ah, aé bagus. Aé. Aé. Aé, bagus. Bagus. Aé. Tadi cecek. Tadi juara sayang. Sing wani, sing wani. Sayang pendaki tu. Eh, jadi apa? Iya, nek itu, raja apa ya, kowe Gusti? Tuan, tuan tu. Waduh, mau penampilan ini. Ah, kelinci itu, kelinci. Ada. Adi Sang Hyang Kelinci. Di tengah alas kok patih tabeng wijang Kediri Raja. Sing ya kelinci. Ratu nalas, raja nalas, singa macan. Oke. Hei, ayo. Mawibawa. Mawibawa. Raja ni mana? Wah, raja nalas. Suarakan tu apa ni? Ni. Ah, ada apa ni? Terus. Gusti. Dados pramangkin matiosan satua danan Palungguh Gusti. Napi menawi wénten sungsut ring sajeroning kayun durus mawacana manut patut antuk titiang. Matak el baos Palungguh Gusti. Ora kanku maketri manika. Inggih titiang, titiang Ratu Gusti Patih. Apa marmi tanian bantang? Inggih kaya mangke. Paman, paman, parekan gelah sayang buka aja. Apa awanan anaké buka gelah? Nauhin paman. Tapi mau terus. Ono apa? Aku. Ulun. Aku ikan aku jagat di raja. Ini ye paman, empat gelah, aduh, kautus. Wani aku ini di Kediri Raja, napi punika? Oh, mau gedang. Awi setan sira. Iwalung nata. Sing adulen paman, gelah kautus, pang sida maguting, iya kuwi sesari walu, nate-nate gelah. Paman. Iya, walu nata. Mati, mati, wong. Apa iya iwalu nata nyimpan tawang, paman? Ngematiang jelema nak sing ngelaplit, amati mati wong. Nika mawinan sungsut di kayun Palungguh Gusti, peh botol, terus tapi bijang, ini kiri jagat, ini. Oh, ya. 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 Oh, waduh, kamu teh. Nggih. Kenapa sih di awal raga? Ini ngelang kayun Palungguh Gusti. Singgah ing jagat Kediri. Oh, nggak pernah sampai di mana. Nah, jagi maksud itu desa di Walu nanti bilang. Terus. Wes prapta ing kaluwihan sira Iwan. Mal, mama suku madan tekat ini di umah Iwan lu. Aduh, den kurang rame kang sunian. Wah, lentik. Rem-rem Ida Sang Hyang Kuasa. Aduh, aduh. Narakan bumi menang sorga. Paman, judulnya Punyan Kayu, Punyan Kayu kepuk, men, Paman. Nah, anu, apa, narakan bumi menang sorga. Macam iklannya, iklannya luar. Tadi bukannya dia mau sama buka kamera. Aduh, kamu tuh betul Punyan Kayu nih. Pasang udah, pasang banyak, banyak berani menang sorga. Wah, mau payah Punyan Kayu. Mau gelanting basang udah, basang payah. Basang-basang kejang tuh. Woi, sisian, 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 walu nata. Ih, sisian, sisian, walu nateng bilah anakku kenyai. Mopiah, kan mopiah. Pecah, ingat. Sing bungan nyai, nyai kang mati matan mati. Apa? Irut was baru makno. Tapi anu bebas. Dewi Adoni, ni telas karo maguno teko mai makan maguting kewisesan nyai ni. Wah! Walu nata ingat itu. Ih, dewa, dewa, walu nata nating gila anak buku dewa. Melepas kita menang purwane teksa. Nah, ya dewa, walu kita mau kami. Ulun kawruh kawisesan kita amat anggo pagi. Oh, ini Gusti Patih Sukunawang kuat. Oh, wisesannya ini. Walu ikan maksudnya. Ya, ini aja jalan sejuk. Astro sanggup ikan aku pesan. Artinya ngoyong di pupusuan ini. Wah, leak petak ikan itu. Leak petak anak. Léak sekelod kelod. Eh, wacana léak sekelod kelod. Léak nak orang sakti. Léak Jawa. Si liwat léak kutang. Léak kutang. Ring bedik ini. Masih ada apa? Masih ada apa? Banyak. Hei. Hei. Wacana léak, léak, léak. Jadi semua léak, ama, ama, ama. Ada kuda ada léak di kebun. Ada dua léak nih, Bu Amah nih, Bu Purbo nih. Yén kondén nawang, wedaning Déwa, buta muangin tanda, lo ngaku bisa ngléak. Oh. Masih nawang béda, ané madan buta kala dong aku ngléak. Yén sing nawang wedaning anu dasa keputusan pangléakan. Oh, masih nawang wedan dasa keputusan pangléakan. Lo ngaku bisa ngléak, lo ngaku mati rama. Oh, lo ngaku sakti, lo ngaku bisa ngléak. Lo ngaku paling sayang itu. Oh, lo ngaku paling sayang itu bikin dewa nih. Iya, apa? Sayang dewa nyaman nih. Iya, parah anaknya bukunya, ih. Madu kita sakit hati. Pesu lihat nih. Muang sira. Ibaratnya pati pakai alumur karena sari rani dulu. Oh, ini Gusti Patih. Gusti Patih, kulitnya dia mah sering rani, rani ini. Oh, udah. Dari tanah hati umatnya. Itu tongos ini di hati ini. Coba, woi, woi, itu apa penting dulu? Wah, anu, makanya ini resmi. Walu naja ikan itu. Mana satu nomor vaksin panik kesel. Nah, ya nyai kata tongos bedauh. Ulun kepabero kawi setan kita kata panas mati. Oh, jangan awal kawi setan anaknya buku nyai. Saking kangkam. Metu anak buka nyai uli di bibih. Mamurti kita marikana simane desa menadi liak jenar. Nah, itu nyi mamurti di tongos kau menadi liak jenar. Aku nih. Oh, weh, weh. Watakan liak kau kau. Watakan liak se kau kau. Liak tangan. Liak boleh. Amah panu amah. Dah, kejoh tu selatukan ujan kota aksi pun mai. Ini lagi karena musim mati. Aduh, anak kulit sembung dua ngeliat aku tahu-tahu nih. Ini amah udah bejoh, udah boleh ngeliat. Yen mula, di sembung ada dua ngeliat. Dula, kandungan bulan, bulan pitung dino. Yen sing mati ban kandungane, duh, aku saksi macam lihat. Oh, kengken carane Bang Idang mati, yen sing Idang mati, sing ada lihat di Bandung, di sebut. Bener. Ojo nyakit-nyakitin ramu. Nyakitin timpal. Nyakitin anu wong, anu. Oh, sudah. Oh, nyakit-nyakitin timpal. Iya. Weh, walu naja ilang iku. Walu naja anake muka ini, oh. Metu kene kena udarane desa. Ada nyai teka uli kaja. Ulun kawruh kawi sesan teka angata. Panas ati raja. Ake menawa buat kawi sesan nyai ini. Metu kita saking karena. Uli kopeng yang kesaktian ini. Mamurti kena saking utaraning desa. Menadi leak jeram. Itu nyelekas itu maksudnya menadi jabatan leak. Weh, watek leak sekaja-kaja. Weh, watek leak sekaja-kaja. Leak kaja. Leak sedih. Leak kepala. Amah, panu amah. Amah, amah. Jangan amah. Jangan amah. Bangsin banine kita rama. Yakin apa? Yakin anak sebelah dia. Yen sing ada anak bantu ini bobol gelur-gelur anti ujan. Kok kesian? Balik, balik, lu balik. Muru gedé, muru. Ya! Ah, jadi mara yo, jadi mara yo. Ayo, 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 ayo. Sekan mungkin. Kan jadi. Wéh, walu nata ikan itu. Wéh, walu nata nating dia. Tonton apa pusakan sira I Baskara Maguna. Nah, wéh, ni pusaka Kediri Raja Teguhan. Suaksana. Wah. Wah. Wéh, walu nata ikan itu. Tonton apa pusakan sira I Baskara Maguna. Tonton, tonton, tolih, tolih. Pusakané Baskara Maguna. Ulun anu Sang Hyang Siga Tiga Sakti. Ya! Mangkin sampun tinang bakti duéné ring Anaké Agung. Walu nata ikan itu. Alon-alon, Gusti. Wah, akno karnanta makarwa. Wéh, walu nata nating irah péngpéngan kopéng ini nah. Yén léak panandyan déwa ulun kasembah déning Baskara Maguna. Nah, yén léak panandyan déwa ulun nyembah Baskara Maguna. Nanging yén léak ban melajah, ban beli, ban utang. Lalu yén léak ban melajah, ban beli, ban utang. Nu demen nyakitin rama, nyakitin timpal. Nu demen. Apa, patungé apa? Nu demen nyai nyakitin timpal, nyakitin apa? Ni pandungé apa? Nu demen ngaku-ngaku déwa di pura. Nu demen ngaku-ngaku déwa, Déwa Aji, Déwa Nyoman, Déwa Ketut. Ih, tambahan apa serius nih? Sekali. Au. Walu nata ikan itu. Wéh, walu nata. Wajah ikan itu kaya mangké. Sing bunga anak buka nyai bakal mati nih. Nah, jadi. Apa kasih ibu pertiwi? Ini anak semua yang udah baru-baru kabur. Zakaria! Wah. Zakaria! Adi kira-kira lawan, eh? Ayo. Thank you.